Hamjakma le hamjakha ang le nono, swbani khano mano ano. Tiprasa Time News ni bwkhaktwi, Khowai Kalyanpur Debtabari kamini khoroksa Sanjit Debbarma, Rakhi Rupini Monu hasteni bai family khaui tongmani. Sal kwdwkma romwi 7 year kaui no tongwi tongmani, hwnkhe cherai khoroksa tongo, 5 year ni cherai, hwnkhe no belai no satok pitok khaijakmani bai. Belai no bujago satok pitok khlaijagwi, Rakhi Rupini no buwi yakwi nokni kariui rohorkha thangnai sal kisa swkango. Hwnkhe Rakhi Rupini bini achaimani thik jagao thangwi tongmani, 7 days se kaikho. Aboni bisingo no Sanjit Debbarma alka bwrwi twlangwi kharwi thangkha, tai agini simi no chasomai tongwi tongo, aboni bagwi no bono satok pitok khlai tongo hinwi Rakhi Rupini chwngno srai srai sakha. Hwnkhe agio bo Rakhi Rupini no college o poriwi tongo hinwi nogo thokwi tongmani bisingtwi sai mankha, agi bo ekbar family khajak, tai cherai khoroknwi tongo hinwi, hwnkhe aboni bisingtwi no bwsai Sanjit Debbarma no dakti dakti manani bagwi agini hake taisa family khaui kaham kwrwng khe tongnani bagwi case file bo khlaijakha Kalyanpur thana o, hwnkhe nainaidi chini mangpili no. Tamo awaina bagwi tini chwng koktwma thumnai rokno ringmani? O, obo khe se o ani bwsai ang tongtwtwi alka bwrwi twi khar thangkha. Hinkhe omo bagwi nokno mari hinmani. Hinkhe bono ang tongtwtwi tamni alka bwrwi twi thangba. Bo jaga o nini chwla nok khai? O, Khowai Kalyanpur, Debtabari. Nukhung khamani norok bisi bwswk kakha? 7 bosor kakha. Chwrai rok khorok bwswk? 7 bosorni pore chwrai, oko chwrai masa wngkha 5 bosor. Hinkhe tai bini bwsabo tongo, maknwi obono ang bo sikla khaibaikha, obono nairwi torikha. Tabuk khai ano satok pitok khaiwi tok bugwi rwkhlai horwi ano bo alka bwrwi naharkha sapta khoni ano bui rohormani. Nwng puila je nini chwla bai thangmani puila bo nukhung khajak haida? Khajak. Kaijakjak ta? Kaijakjak. Abo bo ano sikla college porina twlang thango. Obo ano mondiro naphaina kirijak, mondir kaijak paimani pore hwnkhe aphuru khe bwsa masa sapta waisa, sapta waisa khai bwsa masa kario, masa masa kario. Hui tono ta? Hui tono. Aphuru nwng je jorao bo bai thango, aphuru khe kakjakya da bihik bai? Bihik thwijak bo ang saimaya, bo bomtwi bihik thwi. Swngma hwnkha hwnkhe thuma thuma thwi thango hinwi sao. Hinkhe ang bwrwi borok ba tam khainai ba hinwi haino tongkha, oro le din phairwk, bururok din phairwk satok pitok khairwk haino soi naikha, hinkhe nijini kunu thana bwkrwi ba hinwi tongkha, soi tongkha, tabuk khe soi manliya, tabuk khe alka bwrwi romwi se tabuk khe nijini satok pitok khaiwi tok bugwi, omtwi khe nogo ri rohorwi bwrwi naharkha bo, biyang jang thangkha. Je jorao nini chwla bai thango, hamjaklai kaijakmani da na guardian nailai kaimani? Chwng hamjaknwi kwnwi kaijago. Aboni yagulo bisi bwswk kakha nukhung khamani nini chwla bai? 7 bosor kakha taklai bai hinkhe. Bo dino bwrwi twi phai? Ano 28 tarikh bui rohoro do. 28 tarikh bui rohormani hinkhe, 28 ko, abo koi tarikh bo ang sai manliya, tobe ang khnama hinkhe, Sukrobar ni sarigo khnao bwrwi twi phaikha po hinwi. Hinkhe chwng Sonbar thanglaikha, Sonbar thangmani kwrwi nogo nuk tala rijak. Lai thangnai August talni 28 tarikho nwng nokni phaikha ta? Ang khe bwsa masa twi boro thana ba, bwsa bo ani buma pha bo khe jotono thwi paijak, bono se bwsai ni asai tongmani, taklai nai tok bugwi rohorwi tabuk khe ang khe bwsa masa khe twi tongna nang. Nono bumani, nono torsa khlaimani, abo karon tamo wngwi khlaimani kwlai khna? Bo ano sini noko buma pha twi kok sao, jate se kok sao. Hinkhe no ang hinkha tangwi no ano jate se kok sa hwnkhe risi ba aswkno ano sagri kwrwi khe porjonto horsa sarsa ano sagri kwrwi khe tono ano. Buibe risi twi buibe kok sai miya. Buibe kok sakai bo bu nogo phai bu. Swkang bo chwrai thwi paidara aphuru bo ano bui tok hwnkhe doctor twlang thango. Ano bumani tak phano photo tongkho ano bumani. Je jorao nwng nokni nokhorwi phaiwi tabukni nogo phaimani yagulo nono phone da khlaikha? Khaiya. Ang oko Sonbar thangkha, Sonbar thangwi FIR khailai phuru hwnkhe aboni horo hwnkhe no call khaikha ano, tangwi case ri, oko case uthok di, case uthok di, ano domki rohoro. Je jorao nwng nokni nokhorwi phaio, naitukya, nono naitukya na? Naitukya, ano bosa ano ri rok kari khe thangwi ni rwkhlai rohoro. Aphuru bo ano busuka thapra bo rikha, tai totra bo kasrekha, bukhuk bo kasrekha. Atare no ang kabui phaima se ano uklok twi ri romwi narwgwi nok bisingo tala ri tonwi rwo. Jokhon tei bo bwrwi bai phai malai, phai malai hwnkhe nok tala khurugwi hinkhe nwng aswk ano hamjaya hwnkhe tangwi no ano tei khaina hinkha hwnkhe nwng tei bwrwino sobo nahanani hinwi hino ano. Nini rok nahar tong sidi hinkhe no agin bagin khai rohor dini ang bono kabui saka. Hinkhe ang khe chwrai masa twiwi bai khe tongna ba, nwng khe age saimaya de, amtwi khaina jang khe nang tangwi bwsa masa khai tangno togwi bugwi rwkhlaina nangma se buini bwsa se omo phalwi cha dini ano bwsa hino. Amtwi no ano hino. Buma bupha, nwma nwpha koi kuti rw phaikha, nwma nwpha koi teka rw phaikha, ano ma amtwi ma nwma nwpha jati se kok sa, Rupini jat bongso jati kok twi sa ano. Agi jehetu norok nukhung khamani 7 bosor kakha, lai thangnai jora rogo bo obo hai butok wnglai na, obo puila? Butogo ano. Agi bo obo hai? Hamtwi ang thangmani bosor kaisa no ano tok bujak bo. Norok kaijakmani yagulo norokni guardian rok kunu norokno nok nukhung khatung hwnwi manwi rok rohorjak da? Rohorjak nok joto sompoti rohorjak ano. Ani ma baba song rang bo rohorjak, kwnwi joni kwnwi no songsar khaio, rubber bo kailaikha, nok kisa sorkar mamani obo chwng chini rang bai no chwng khai ma baba song rang rohorwi no omo tanglaikha chwng. Tai dugan bo ani jaga bai no tango ang. Mane ani khira pharmani ta. Hinkhe abo bai no bo tanglaikha ta. Manwi khunwi rohor mani kunu mokol pengya wngwi walai mani ya, khali o bwrwini chokrantoni karonwi se ma walai mani kwlai na. Amtwino, amtwino bo wngkho. Manwi bo ano bo tangwi phul twi ani kutugo. Hinkhe ale ma baba se kwrwi ba ang bai khe tubu mana ba. Jokhon tei je par ang tobo swkhan twlangkha bwla duita double twlangkha ang. Ekbar bo ang subar kha twlangjak, tai sadri phuru bo ang tai double twlangjak, manwi phul twlangjak. Abo se tai mokol pengjaya bo, abo je sadri phuru simi chwng tei gothona wngo. O je nwng samani nwng nogo phaimani yagulo, talsa phano se kaya kho nogo bwrwi tisajak hwnmani, abo khe bwswk jora twi kubui? Kubui no abo. Bahai khe saimankha nwng bo bwrwi tukha hwnwi? Bo ko bini non borok call khai sahoro ano. Nwng le abono twi saboni thani saka bini parents nini nwkra rok to tong? Ani bwkra jotono thwibaijak. Kebo borokni guardian rokno wngwi nwng sa saka? Bini kumusong jotono tongo. Sa saka nwng borok norokni nok nukhungo je kese kereng wngwi tongmani yagulo sa saka? Saka, sa phano borok bujok phano borok bujok maya. Ulta tai ani hamya khai sabo. FIR da khlaikha? Khaijak Koilampuro. Bo jora khlaimani? Sonibaro, thani sonibaro. Dati mana muchungo. Buko sapta kana nai tongkha, tabuk chwng se maya khong kha. O nwng case khaimani yagulo nini kwrwngkha phone logo? Khaijak ano domki rwo, case uthok di. Ni hino ano. Nwng le tabuk tamo nai, nini chwla bai teisa tangwi chanai na bo hai? Ang bo bai tangwi chanai, ang bono mana muchungo. Ang tongthote bahai khe bo bwrwi nahakha ba. Ang khe bono mana nango. O bwrwi khe bo jagani? O bwrwi hinkhe Tula Sipongni. O, nini chwlani mung khai? Sanjit Debbarma. Nini khai? Rakhi Rupini. Rakhi Rupini ni tam kwlai bai nwng? Ang bachwi kwlai bono bachwi. Chwng to khwnai mankha, bupha bo kwrwi kha, buma bo kwrwi kha, o swngcharno yakarwi thangkha hwnwi khwnai mankha. Tabuk to norokno buma hisabwi bachwi singkhe. Chwng khwnai mankha bini khuktwi khlaiwi. Bwsai bai nukhung khamani 7 bosor kakha hino. 7 bosor. O 7 bosor kamani yagulo bwsai bai tamo wngwi nogo kiphilwi phaikha, wai bwsa bo hai khe kiphilwi phaikha, saida man? Bwsai bubuwi bono nogo rohoro do. Nogo rohokha, ayang bubachwi song, bwta song, kol kha khai nogo phaiwi, tei waisa mane nai phai phiga di. Tei waisa soi tong phai gadi hwnwi. Kol kha khai nuhun khai, omo thang phiro taisa swng khai ta thang sidi se hwnjak bono. Acha bo thang kha, aboni pore o bo tongkha, o taklai bosor no hwnjaknai ta. Omoni swkang dorom kha, aphuru bo bui amtwi kheno bono taisa nogo rohor kha. Nogo rohorwi wngkhai ayang bwta song kol kha khai, bubachwi song kol kha khai, nung nuhunwi, nohong khai taisa thang, ayang borok nung khai botos tong maya bo. Ayang no borok nung khai botos tong maya, khai yang nogo khai thang phai gana, hwnwi thang thangwi tai phaiya tongo, phaiya tongkha tabuk khe. Bono sida bui, last khaiwi. Phaiphuru pura boni bwsak rok se hopung sapung thuphai maliya, chaphai maliya. Hospital o phunugwi se. Bono adi no mane phai phungai, phungai khe ta, phungai khe hospital o thango, bithi rok chai se, aswk phano bo susto wngo. O no prangjak je jorao nokni khari phaio, nokhori phaio. A jorao borokni aroni guardian rok wngwi ba bwsai phano norok bai jugajug da khlaikha? Kebo kwrwngya na phone? Kebo kwrwngya, mane borok ya, borok phano phabo phaiya, phone twibo kwrwngya. Chwng bai. Sal bwswk kha bo nogo phaimani tabuk kiphilwi? Niko tak bai khe to bo o phaima to 2 sapta wngkha na ta. 2 sapta se kakha ta, ta. Kabo phaimani boso, mane sapta se kwrwngya, aswk bai hino o bwsai khe bwrwi se nao kha pho. Bwrwi tei se khari thang kha pho. Sapta kaisa nokni o bujagwi kosong hwnwi kiphil nogo phaimani ta. O sapta kaisa ni bisingo no bwrwi se tukha. Bwrwi se twi phaikha, bwrwi tubui se takhai bo desa bo khari thangkha. Takhai bono abono je jaga tongo, bono je jaga tongo, je oino jaga rogo soi phano, bono Call rok khaidi, je jaga borok romwi tondi, romwi chwng bai kwrwngdi, kwrwngwi call rok khaidi. Wngwi ba bo kiphil phan phaidi, tobo nwng bihik nihikno Norok le, naiya de, tobo sa phaidi. Norok le mo muchung je bwsai haino hai kiphilwi nukhung khai thang. Ani mote khai ang tongnani ani bwkha khai ang milirna muchungliya ang le. Mane bono ta aswk nwng 7 bosor kwrwngwi bujak mang, bujak mang, jokha beram hai rok bo kuchungma rok se manjak thang sio. Bokhorok se naiya tabuk phatijak boni. Bokhorok phatiri se joto se khai, mane boni bwsak se kutung jaga se kaham kwrwi khe duba sa phano. Khai bono bwtwi khe teisa songsar khaiwi tonnai bono. Bo bwswk bwtharnai bono, bwtharna se bo chesta nai bono bo. Yang khai hachal ma, niji bo phaidi hwnkhe thangmaya hotat sa. Aswk bui togoi, ante khemang tongno. Hwnkhe yang bihikno bui rohorkha ba rang naidin rohoro, rang twlang thango. Rang twlangwi rabat kailai kha pho, dugan tanglai kha pho. Tobo twlangwi tobo santi khai tongthwng. Nokni rang rwka rwkai tobo amtwi khaiwi khlai pai mala laso khai chana jora tang nangna jora. Rabar rok torwi phaibai chana nangna jora khe bono bui beng khlai ri rokha. Abo bwtwi khe tongmung norokno sai mansina.